DC. Pakai AC aja. Pakai DC. Pakai DC. Iya, pakai DC. Berapaan? Coba aja 2 ampere. Coba aja 5 sampai 10. Oke. Ayo kontes. Ini nggak bisa dibuka. Ini nggak bisa dibuka. Bisa ada robekannya. Lewat robekan. Oh ini. Wait. Ini apa yang? Dudukan. Tang togel gitu. Tang togel. Apa? Aku benar ya, benar. Missy, mas kamu kemana sih? Di box sih. Iya di box. Mau anda tahu apa? Apa adapter efek? Oh Mana? itu baru tuh. Fitting. Baru di pos. Ada Bisa di cek pos tanggal. kemarin. Iya, cek tanggal. Cek tanggal aja nah enak. Iya. Naik tanggal itu. Aneh ya. Kadang sudah ada yang virus lagi. Makanya kalau tuh ini channel pun sudah pernah kok. Biasanya mesti akunnya. Jadi dia bilang sendiri, malas aku harus ngecek sendiri. Ada di mana? Jadi kuripa semua ini ya, meskipun sudah ada ya, jangan mas belum. Kena omel deh kalau mesti begitu. Terus mana mas? Itu kayaknya harus dijadikan satu dulu tuh.